O vaqıtta bir bizim tatar halqına pasport vermeye başladılar da. Men tikaran ögrengen soñ, orada bizim halq vaqtında tikaran, ne deyim, zayıfça fotografiya barıp çıqarmaya utanıydılar, maña kerekmey deydiler. Soñ o sovhozda Dalverjinde birde men, meni çoq adam biliydi onda, Deydiler maña, çıqar da bizi pasportta, çıqar da bizi pasportta, soñ çıqar edim pasport. Mektebi bitirgen soñ, işte anam bir özü, biz eki dene Üsein qardaşım vardı, bir de men. Yaşayış qıyın, anam bir özü çalışa, aylığı onda uborştsa kibi bir şey bar, 60-70 gümüş para ala edi. Soñ men işe kirdim mektepten soñ. Bir-eki ay uçenik oldım, ondan soñ başladım slesar çalışmaya. Künlerden bir kün endi tiyarañ bayağı opıtnıy bolğan soñ, nu, semeyniy filmler bizde çoq, aves ettim ozvuçivat etmege. Nu, ozvuçit etmege, episi kitaplardan, menim başqa bir yerden ögrengenim yoq. Plastinkalar taptım, magnitofon, proigritel. Ne хотите у нас это вести, это фотокружок? Я говорю, не знаю, смогу ли, я говорю, я для себя делаю, а это же с детьми очень трудно, им аппаратура надо, и химикаты, материал. По мере возможности я обеспечу, dedi. Öyle de bir kabinet kösterdi, o kabineti оборудовать ettim, yavaş-yavaş balalara obъявление yazdıq, keldiler, öyle de qaç yıl bunda gelince o krujokqa alıp bardım, foto krujok. O Çirçigin parkınıñ içine hıyır, çiğir eteler halqları, militsiya s dubinkimi, pojarnıy maşina, şlangimi oblivayet, izbivayet.